Kumna sei tuang Christmas khou meic guayna ta ai karian nimei thu, ramh baihmei rui na mi tuang khumngai ti hei tii katuak mak kan diu. Kummei ki mi tuang khumngai hei zianmei rui padikmei tuang khumngai, neihlamei rui padikmei khumngai, nang tuang panty, atuang panty ta Poubauhmei Jisu rui na guloumei khang ta, kanloumei khang ta, ning swmei tiiloumei khang ta, kanganv nganvna thuanc kuna bammei khumngai sw kho. Puan rai si pi zaeng khou rui na mi tuang ngai ta tinei, ngai khou ti neihla ngam mak ma. Syan dui guang tam mak pi zaeng khou rui lungning khou neihla pa ngam mak ma. Ramh lam akhat rui na tineihla ngam makmei tuang khumngai ti sw mak khang, aniu meic guayna huayney ranv kho twna karian na. Kailuang khat khou ngai ganv khou, iran sw pi za tha ganv zam pi nai. Poubauhmei Jisu pualou ta the, khouringh swluai ra khou, guak swluai ra khou. Poubauhmei Jisu pualoumei ganv khou, guangc Herod rui na gaanvmei na kaguay ta katim kei khou tu twna maansei kadau, alau kadau ta swluai kei kamei. Aniu Bible khou pa tow e. Ki taw ganv Christmas tho, Jisu pualou the, guak swluai kei tho, guay swluai kei tho, ruai swluai kei tho hei ti si. Kai ra khou thu, mi rammei hei, iran pat pi za the, ganv zam pi ganv khou. Rammei thu standard nai na. Kaina karou gaymei, mei tu tow sani karou gay e na, rammei thu sa mak ding e. Sa bam sana kalung tanglou ma tan na bam. Mei thaymei na. Tiki mei rammei ti thu, ganv zaeng khou iran sw pi za the. Zanriang kg khat, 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 khat tuang zanriang guilouna zan khang sa ti bammei tuang ti. Ganv thumhmei mana sw pi za thena ganv sinmei gay khou thanglei na lu zam suanna, ai thauna, apu dang sin bam za, ganv sinmei gay rui sa ti bam za na. Nung khat pu rui tu zanriang kg khatmei ti kai la, khou kazau khou la tei za, pu la tei za na. Poubauhmei Jisu puat pi ngai. Zanriang rui nang khat pu zau katham pi ngai. Sai ni tuang kailuang khou tuang mei kummei tuang, disturb sw nuhmei tuang, tiammei pu rui nang khumngai ta tineihla mak khang sw guang nuhmei tuang, pharanv guay khou tei duakna, sakin sw suina lungc kho twna ai karian e. Mi kummei tuang khumngai khang rui na aniu paeng kazaeng tuang bammei nunc taruk runa kakai kakai zuan guang the. Katuang tinmei thukmei guay tei ganlou lana, mi tuang khumngai khang rui guang the. Aniu mi tuang khumngai khang kiu, sei carol tat lana lupa lak hianna ta patna aniu kapin bammei kiu, rammei ni ryanramei nai de ding cho. Kummei ki mi tuang ngai khang thu, carol guangpui ti thu, tiilou khang twna, lungning khou ram khat ti la nimei ti la mak kachwn kaduailou lana, mi tuang ngai khou tii khang twna samdalouna tii nina, tii kei tana, mi tuang syan bam tei guang tuang de na. Mi kummei tuang maansei guay rui na, rammei guay rui na, kau kasena, gay kaniw khang twna sei hei mei tuang kummei tuang tabui guay tuang twna ganv guay rui na, nunmei thiak khou pey creative swna, kasiamhlouna bammei kaguay hei, meic guayna sakin swna neihlana bam kho twna, karianloumei tuang akhat the. Kummei zaeng rui meic guayna neihla kho twna ai karian e. Na sei hei, mei za hei ni kau gay ni mak ge kummei ki, namphu kau bammei za ta ni liaumei de ki thu, sei thu kau, hallelujah ni pat khat tu kau, ram chi chi khou kau lang ni, mei ram kau tei sana liau the ta ni, sa ma sei kum khat ai church ni sa kum the, hallelujah, praise the Lord kau ka mei liau, ai kau si, kau si tu, zang khat tu pri ra the, smoke kum cho, mei ram mei hallelujah, praise the Lord kau ta nang kau the, ai azan sa suai sw thay mak kha na, praise the Lord, praise the Lord, English khou ai thow kau bam ta, mei lu bam ta, thow ta zau bam tei kumna, sa bam tuang nai tuang ni, mei kani chumhmei tuang thu nai ding da, kum ti tuang, kathiak kha khou kau tu the ta nungc thu mei kau nang kau e, hallelujah ti, ya, hei na thu nung ning e sw, hei ki thu nung e, hallelujah, sw ram nung ni. Preaching guang thai ram khou zang khat rang kapu a, testimony ti hei katuang testimony, testimony ti kai lana, tuang testimony ra o, katloumei tuang, katlou ning gurmei ta, ra kai lana karana, hallelujah ta pat, aniu ni amen, praise God sw ding cho, la aniu tuang Function chairman secretary tu bam tei praise God. Kummei, Sunday school lu swna luai ta kamei tei praise God. Ani khou sa bam, tanglou mak. Mei ti kummei. Testimony ti kai ti nga lana. Hallelujah tu ra pila tan si. Hallelujah kau tu praise the Lord kaumei tu. Church lou tu tana lang ra tu tuang tu. Kathei bammei ganv pu khat dungc bam za the. Pu tu ra. Hallelujah tei kathei bam pu karana praise the Lord. Pharak khou karana praise the Lord kau pu ra bam guay rim bam tuang khou. Luai pi za the, mei suak pi za the. Nangniw tuang hownamei Christmas khou drama the twna. Phungc pat ra tu tuang khou. Kazanc hei Joel kau e. Ai zak luai zak tiak the. Sa bam. Sei thu. Meic guayna mata khat kau tho. Thau ding kham khou si. Nzianlou na. Na sei kaumei ha. Dula nang hip hip khwan nang tuang ranvmei na de. Hip hip chai nang tu lupa ching ru. Ramei tei lak khat pa khou joy kau bam tiki. Jisu ta syan kaipouc, lan kaipouc, nang khuay nang pa khou lou ngammei kaipouc ta, praise the Lord kau lou khou. Hai, hai, tu bam de tu. Thang le pan. Khou na re. Ai na, hallelujah de. Ya! Hei de. Kau ni de. Kau le kathuk ni. Zau. Ya na kau tu ram bai ni English tuang kat khan. Ya, loi. Hallelujah! Thang le, lei na, ran ma thang ge. Hallelujah! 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 Hei, hallelujah khou, kanungai liangmei, mei ru ban dam khai. Sei tuang Christmas khou hei, topic khang kummei ti gay ni so twna, kakhan kaimei khou. Aniu tuang Christmas tuang topic nunc hei, mpeyna familiar sw ma. Christmas guang na ti hei tuang pari tei ra dat ban san the, twmei za ta. By heart sw guang tuang member nunc ha. Welcome service nunc, Jisu pualoumei dinc kasuakmei ni. Isaiah khou salou kan the, hei khou tei ni salou kan the, Micah khou ni salou kan the. Jisu thanmei liu chang khou rui pualou the. Christmas lou thu. Kumna member nunc ni by heart sw pat the ni. By heart sw pat the. Church asa khou thu deacon nunc, pastor nunc pari by heart sw kahowmei nai the. Sei sa thu. Deacon mei pu di thau ding kan the education. Katuang topic di the. Thau ding khou larik, education hei di the. Deacon thangmei di thau ding kan the discipline. Ai, discipline tu ai. Zip thau zai na de, ai, zip zai kan na de, kaganv chan tu discipline tu, mei discipline de. Pastor thau ding kan the Old Testament, Old Testament, Old Testament. By heart sw guang, katuang pari ram rai ni. Christmas ni kum by heart sw guang the. Tuang thena. Sikummei kum ni ti gay bam cho ni twna. Kakhan. Relate ra na de. Ramhmei nunc rui na ra sui na ra kani tho kummei ki. Topic chana thu. Tisuimei na. Zauc lana ra gay nimei. Simple kummei ki. Kathuk naimei. Ti zauc ra khou ta. Simple kum the. Zan khat deacon pu kakhang ai welcome nu. Nang ra khou twna topic kasiamh mak tiilou the. Tiilou ra kamei ni sa chui hak nai thei na thu. Ku ding pi za ni the. Chap chap pari ra kai tha. Ra kai kha kamei sai luailou ni khou. Jisu sei thu puanmei de. Thuanlou khwan de puan ni mak sei thu. Jisu sei thu puanmei. Luai sin ni khou flop talou the. Hero thei type ni thina. Hero rui sw kai khang the twlou khou last ni hero thei ra. Nummei di kumna. Jisu sei thu puanmei. Puanmei tw bam chi pulpit khou. Kumna. Mpeyna aniu khou familiar swmei thiak khou. Tanya khe da twna. Sei thu pari guay hei tlei na. Zaucmei na kasiamh zauc khou twna. Kaluan tei kasiamhloumei tuang the, kumna sei ni twna, aniu rui na, zauc nimei tuang topic hei, Christ has set us free. Khrista rui na, aniu ta, ning tiswlou the. Khrista rui na aniu ta ning tiswlou the. Galatians chapter 5 tuang verse 1 khou rui na lapatmei tuang latpi the. Khrista rui na aniu ta ning tiswlou the. Christ has set us free. Khrista rui na aniu ta ning tiswlou the. Mi tuang topic khou sei hei aniu study sw key zauc ra tho twna meic guayna ta karian e. Mei kiu thu, Galatians chapter 5 tuang background hei asaekc aniu bahap ta khang kage nai. Kalam thu chapter 5 tuang Bible bam khou aniu rui na bahap ta khang kage nai twna sana bammei kiu, tabui tuang context khou, tabui tuang lam khou, tabui tuang thiak khou, Poubauhmei Ravguangc tuang Bumaengh Pumtan paan khou rui na, asei hei Paul rui na mi tuang lat bam hei sa kan tuang cho twmei hei number one khou aniu study sw kage nai. Galatian mei tuang church, Paul rui na lingthaulou tuang khwan the twna lwmmei tuang church hei, mi tuang church hei lingthaulouna bammei khou hei Paul rui na, Khrista rui na nangniw ta ning tiswlou the twna kamei rui remind tisw bammei tuang kabah kiu tabui cho twmei ganv khou mi tuang church hei, Galatian mei tuang church hei Poubauhmei Jisu ta laalou the. Jisu hei guloumeipu the. Jisu hei Ravguangc na the. Jisu hei paapmei ta kualou kamei rui kaina theilou the, kumna kamei theina ta ngam mak ringcthau dat kan the twmei lwmna lunghlaic patpui tuang maansei ta, maansei nunc ta latdanv khou, kariak latdanv khou zianrih gut dat lana kaniw hei circumcise sw the. Circumcision twmei hei practice sw the. Gi ruamhmei hei taanv the. Gi ruamhmei tuang taanv hei Poubauhmei Jisu lungc guang mak dau, gi ruamhmei tuang taanv hei taanv o twna latdanv tiilou tana mi hei covenant khat swna, latryan khat swna taanna bam khwan e. Mi taanna bammei tuang taanv tei Poubauhmei Jisu laalou kamei maansei nunc rui thu kaluaina gut dat mak san nuh the twna salouna bammei khou ta, kaniw rui na mi tuang kariak latdanv khou tei kaluaina zuang gulou dat lana ta keyna bammei khou ta, Paul rui na nang le aniu ti hei gulou khang, kanlou khang guang tuang e twmei hei sa kamei tuang e. Sei hei verse 2 tei aniu pa zauc khou, Galatians chapter 5 tuang verse 2 tei, Mark my words, I, Paul, tell you that if you let yourself be circumcised, Christ will be of no value to you at all. Nking o, Paul ai rui sa e, nangniw ta gi ruamh khang nuhlou e thei, nangniw khang Khrista hei nsa di the. Circumcise swmei, latryan swna gi ruamhmei, kariak latdanv tiiloumei tei hei piumei, mi kumhmei tuang taanv taanvmei maansei ta rui na Ravguangc ma khou justification laa tow nimei, swthan patmei, ramh mak ge tu thei, Ravguangc ma khou ravchaptatmei akhat sw nuh khang tiilou tuang the twna piu bammei tuang latdyn nunc tei latmei bam khwan e. Paul rui na Jisu pana rui ringh khang de, lwmmei pana rui ringh khang de twna guangna kaulou the, guangna salou the. Kumpui ganv khou ha Galatianmei tuang church khou Christianmei nunc asaekc kai the, Jihudimei nunc kai lana kaniw rui sa the. Kaniw rui samei hei tui tuang sa bo tui the. Poubauhmei Jisu ta ni lwm khou, kummei ki kariak latdanv ni piu khou. Jisu ta ni lwm khou, kariak latdanv ni piu khou, kum khou rui na nang ringh khang de. Jisu ta ni lwm, kariak latdanv ni piu twna nang ringh khang de. Jisu ta lwm lana, law of Moses and Moses khou rui guangmei tuang kariak latdanv tei piu mak ge tu ti thu, nang thei kani twmei tuang teaching tei guangpui ganv khou Paul rui na, ai rui samei king o, ai rui samei hei nangniw guay matat chuilou, mark my word twmei chwmna kingmei ta ram ge. Mi matatmei ta sa tuang e. Chwmna king bammei, nuh bammei na ta sa tuang na tho. Kamei rui sa pat nimei lat thei tabui cho, sum suai suai da nuh makmei tuang, latkaeng khat che khei khat na sini sum maan da nuh makmei tuang sa pat nimei lat ta matingna kingmei ta sa tuang si. Mark my word, ai rui nangniw khou samei thu, thow puni, gi ruamh khang nuhlou e thei, nangniw khang Khrista hei sa di the. Jisu rui lungc guangmei tuang kabah tei katuang value ta, nang gi ruamh khang circumcise sw khang nuhlou kan e tu ti thu, value na e. Jisu rui nang ta gulou pan the, nang ta gulou the twna bam sini, hei ta na rui biu mak ge, gi ruam dat na di e. Mei ta na rui biu mak ge, ai Moses tuang law tei piu na di e. Mi ta na rui biu mak ge, Ten Commandment tei observe sw ni tei nung ram e twna ta kei bam e tw di thu, Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangmei tuang value tabui cho? Khou hei kakhan nimei hei tabui cho tw the. Ultimate redemption hei, kaw liangmei tuang thuakloumei tuang taanv hei, Poubauhmei Jisu lungc guangmei kamei rui na talou tuang the. Mi khou rui na thuaihian damei, ramh baihmei thuaklou dat nuhmei tuang kachaeng khat swna mak khe. Kummei ki, tiilou bam reymei tuang Ten Commandment rui na, tiilou bam reymei tuang Law of Moses rui na, sw bammei tuang circumcision tei rui na, nang ta ata tingkauh zay gu nuh tuang e tw di thu, paap kuaklou nuh tuang e tw di thu, Poubauhmei Jisu lungc guang mak sini nuh tuang e na si. Kummei ki, Poubauhmei Jisu lungc guang bammei kaba hei tabui cho? Paapmei guay ta tingkauh dinclou guang bammei, paap kuaklou khang, thuak paloumei tuang taanv talou khang guang bammei kaba kum tan cho tw the. Nai bammei tuang Ten Commandment, nai bammei tuang Law of Moses, nai bammei tuang circumcision rui na meic ganv khat na ta sana redeem sw dat ngam mak ge, thuak pa ngam mak ge. Kum twbi zaeng khou rui na, Poubauhmei Jisu lungc guang tuang e. Mi guay tei rui thuak pa ngam tuang e tei thu, Jisu aniu khang sei rakamei. Jisu lungc guangmei kiu mi kaguay khou tei rui duak pa ngam mak khe twbi zaeng rui lungc guang pi ganv khou, Galatianmei nunc tui zaeng khang nangniw mi tuang latdanv khou di kaluaina nangniw kei dana bam tuang cho? Thangc tei nangniw lwmlou dat kan de tw tuang nai tw di thu, nangniw khang Jisu kaina lungcloumei hei value mak ge, Khrista hei value mak ge. Sa ta the. Poubauhmei Jisu ta lin nuhmei puat khat chamei. Jisu rui na aniu ta kanloumei ramh mak nga, ramh baihmei additional akhat rui na kanlou dat nuhmei tuang khat chamei. Jisu rui aniu ta guloumei ramh mak nga, Jisu rui guloumei ru ta ramh khat na kualou dat nuh khang kachaeng khat chamei ge. Hei zaeng rui the. Hei zaeng rui the sei hei aniu rui na law ta, Law of Moses ta important ti mak bam. Mei zaeng rui the sei hei aniu rui na 7 day Sabbath tei mik ta importance ti mak bam e. Mi zaeng rui the sei hei aniu guay tu nuhmei, zang nuhmei twna Old Testament khou hylou e twmei ti hei aniu sei tu bammei kiu mi zaeng rui the. Kalam thu mi kaguay tei rui na nang ta ata gulou dat ngam mak khe. Tingmik tei rui nang ta gulou e tw ti thu Khrista ta rakamei. Taktu tei rui nang ta gulou e tw ti thu Khrista nang khang rakamei ge. Aniu meic guayna khang nungmaizing khou rui na, nungmaizing gaymei tim sing. Saturday rui na gay hian, Sunday rui gay hian, ram tu makmei rui gay, vegetarians nunc rui gay hian, non-vegetarians nunc rui gay hian twmei tuang, aniu tuang lwmmei khou khat sa nai dat mak khe. Poubauhmei Jisu Khrista ruc khou ramh baihmei khat sa nai. Kum twbi zaeng rui Paul rui na samei tui cho tw the. Nang ta ning tiswlou khang, freedom ti tiilou khang, Poubauhmei Jisu lungc guang tuang the. Jisu rui nang ta ning tiswlou khang thuaklou tuang the. Sei hei aniu tuang Ten Commandment twna sana bammei. Ten Commandment hei aniu rui kakhanmei thu, mi tuang commandment hei nang ta ravchap titat khang tiguang tuang the twna aniu sei hei Baptist khou bam bammei, ram mak ge tei sei hei Poubauhmei Jisu ta lwm bammei Christian swmei kaguay aniu la de na si. Aniu rui kakhanmei tuang mi tuang Law of Moses hei nang ta sw than pat khang, nang ta sumhmei maansei ti sw, nang ta ravchap titatmei maansei sw ti tuang e twna aniu tu kakhan tuang. Mi kaguay ti observe sw sui ra e tw ti, ai ravchap tat rui pu sw puni the ta ni tu kakhan tuang tiki, Ravguangc rui na Ten Commandment tiimei thu, nang ta ravchap tatmei pu e twmei tiguan pat khang tiimei tuang ram mak ge na, nang hei paapmei e twmei dinc nang ti tuang de. How will you know that you are sinners if there is no Ten Commandment? Ten Commandment ti mak ge tei paap ti tabui sw twmei nang kum thay ni. Nang hei paapmei twmei nang kum thay ni. Thou shalt not murder, nang meic daw nuh e twbi ganv khou, mi tuang latdanv ti laatow bi ganv khou rui meic dawmei hei paap e la. Thou shalt not steal, nang kahawmei hei paap e twmei hei mi tuang latdanv patpi tang rui na maansei guay tuang mik hei tiak pat tuang the na. Paap twmei tabui sw twmei kalun tithay patmei hei mi tuang commandment rui na lian tuang e se. Nang thow cho twmei dinc khang mi tuang commandment hei guang tuang e. Nang ta ravchaptatmei maansei sw khang Moses khou mi tuang commandment hei aniu khang tii tw ram e. Mi tuang commandment guangmei tang thu, ai observe sw ni the twna observe sw bam the ki, alungning thangc rui nuh dat mak khe. Kum ti zaeng nang law ruh naimei khou akhat bai bak e tiki, sakiu tei nang observe sw suina nang sw bam sini, kaguayna bai bak period de sa. Ruh khou tei nang akhat nga ngammei tu the thu, kaguayna nang bai bak period de the. Ravguangc tuang latkaeng twmei. Kummei ganv khou Pharisees, Sadducees nunc kakhatna Poubauhmei Jisu lungc guang pi ganv khou, kaniw rui kakhatmei thu tui sw tei the, ai thu Ten Commandment ngakmei pu tei the, ai thu Ten Commandment ngakmei pu tei the twna bam pi ganv khou Jisu rui guangna teaching khat ti e. Kummei tuang teaching ti bo. Meic lu lungc baan rio twna Bible, kariak latdanv ruh khou, Moses khou saloumei tei nangniw thay the, hei the. Thou shalt not commit adultery twmei tei nangniw thay the. Kummei ki, ai rui na nangniw khou kaling siakna salou e. Verily, verily, I say unto you, ai rui nangniw khou kaling siakna saloumei thu, nang lungning khou rui meicpui kata zauc lana, nang taanv swna taanv mak sini, nang lungning khou meicpui ta kahaw kasiana kakhan pat kan e tu tu, nang adultery taanv tu di the sa. Without action khou nang taanv tu di the. Thou shalt not murder twna nang sa bam khwan e, meic daw riu twna sa bam khwan e ki, nang lungning thangc, nang lung puam pana, nang sana pu ganv khat ta, pamei twna nang kakhatna sa pat kan e tu thu, nang meic daw di the sa. Pharisees, Sadducees mei guay khatmei thu, ai baeng sin thau mak khe, ai meic daw mak khe, ai kummei tuang taanv taanv mak khe, ai akumhmei kai tu gu lana, ai mei kai tu puat kahow mak khe twna ningna bam khwan e. Kummei ki Bible khou Poubauhmei Jisu rui guang dat pi ganv khou thu, nangniw rui mi tei taanv mak khe, ai commandment guay tei ai ngakna bam the twna ningna bam e ki thu, ai rui nangniw khou kaling siakna samei thu, action kazauh mak sini, nang lungning rui taanv kan e tu thu taanv the. Adih kam khang, Ravguangc rui na aniu ti hei thow cho twmei kalun tithay nina dinc ta tuang. Mi tuang nai bammei tuang law tei rui nang thow cho twmei dinclouna, maansei guay ai ringcna ngam tuang, ai ringcna ngam tuang kha, ai ringcna ngam tuang, ai pammei di ta ai kum khwan na, ai kum khwan na twna sadina aniu khan pat dat ngam bammei maansei swna, paap rui gumbinloumei maansei swna, theihmei hei aniu khang tiilou bam rapmei tei nai bam pi ganv khou Poubauhmei Jisu hei guang lungclou tuang the. Jisu guangmei thu, khou aniu tuang misconception naimei hei, Poubauhmei Jisu guangmei hei paap ta latzan sw khang, Poubauhmei Jisu guangmei hei paap tatmei guay ta latzan sw khang guang tu kumna, condemn sw khang guang tu kumna aniu hei kakhatlou the. Jisu hei latzan pou tu kumna aniu zauclou the. Kummei ki Jisu rui na guangmei thu latzan pou sw tu guang tu ram mak ge. Kaganv kha thu kamei latzan pou sw puni, judge sw puni tiki, taw thu kamei latzan pou ram mak ge. Poubauhmei Jisu rui guangmei thu paapmei guay ta kanlou khang, gulou khang guang tuang the, Bible rui sa. I come to seek and to save which was lost. Maan bammei nunc ta phu khang, kanlou khang ai guang tuang the. Commandment rui nang paapmei the twmei nang ta lialou the, nang ram si tei commandment rui lialou the. Mi tuang ram si khou tei nang kumna duak pat dat nina twna bammei ganv tei Jisu rui nang ta kanlou khang guang dat tuang de na se. O, nang paapmei e twmei nang thay tei ni, sei thu akhou rui ram mak, nang ta kanlou ngam nimei tuang kasaeng khat swmei. Poubauhmei Jisu thu zauzian taanv talou khang, nang ta kanlou khang kamei guang tuang de. Mi tuang zauzian taanv talou khang guangmei Jisu, mei khou rui na pu dammei, ramh baihmei guloumei pu aniu khang mak khe. Ramh baihmei gulou datmei tuang kazaeng e khat sa mak khe. Jisu guang mak sana nuhmei tuang saeng akhat tingkauh gu nuh khang aniu khang kasaeng khat nai tuang khwan e tiki thu, Jisu guang makna ramh baihmei khat rui na taanv kani tuang de. Kummei ki, Jisu kamei kahak lungc guanglou mak ge tiki thu aniu guay hei ringcna ngam ni tu ra mak khe twmei hei Ravguangc tuang latzan khou nai pi zaeng khou rui na Jisu kamei lungc guang tuang thena. Jisu kamei lungc guangmei ti hei aniu laalou lwmlou tang lana, ramh baihmei khat khou lwm dat lana, mi tei piumei tei ai thei puni, mi tei swmei tei ai thei puni, mi tei kumlou tei ai thei puni twna singnana lwm bammei tuang Christian ta aniu sw nuh mak ge. Meic mpeyna rui na ata heikumna than e, mei hei ravthanlou bo o twna. Is Sunday Saturday more important than Sunday? Thangza rui na nongmai zing na zung kai ken bam na cho. Sabbath, Sunday bam di ganv khou Baptistmei pu khat rui thau dingna sa pui. Sabbath tei Poubauhmei Jisu lungc thaumei tang hei Sunday khou guat pat dat tuang the, na ni. Rest day tei Saturday bam tei Sunday khou pat dat tuang the na, Christianmei nunc ni rest day nung, Sunday nung rey nung hei tingmei kapak dat nung mak, phey ni sau dat nung mak, tau ni sw dat nung, mei tuang tingmik tei thangza nung taanv khang tiiloumei tuang lat dat guay tei nungmei zing nung ngak lak pana swna bam khwan ni na kaganv kha khou. Mei nung na mei sa thau dat mak ni. Kummei tu mi tei biblical ram e. Biblical ram e. Thangza tei thangza tan tan ni. Sabbath tei mi tei thangza tan tan ni. Nungmei zing pat ni. Tiki mi tuang Sabbath, Poubauhmei Jisu guang bammei ganv khou ngakna ta bammei tuang taanv guay tei Poubauhmei Jisu lungc guangmei tang khou, ringcthau datmei tuang tingmik khou tei lwmloumei nunc guang lana kalumna bammei hei tabui zaeng khou rui cho tu the, mei tuang tingmik tei sei thu shift sw dat the, Jisu lungc guangmei tang thu nungmei zing khou pat dat the twmei tei ram mak ge na. Lwmloumei nunc rui mi tuang tingmik ta rey pat lana sei thu Jisu lungcthau datmei tuang, ringcthau datmei tingmik tei tei guang kalumna bammei ki tabui cho twbi ganv khou mi tuang tingmik nungmei zing ta ngak tu ram e na chi. Mi tuang tingmik khou Jisu ringcthau dat kan e, kamei rui ata thuaklou e, ata kanlou e, atuang apumc khou nai bammei tuang paap rey guay tei Jisu rui na kiu than cham thanlou the twmei tuang lwmmei khou tei guang kariu lana Ravguangc ta thuan mak pi la de na. Thangza ngak kumna nungmei zing ta aniu ngak bam khang early church tuang Christianmei nunc taanv mak e. Tiki mi tuang tingmik tei Poubauhmei Jisu ringcthau datmei tingmik e. Jisu rui ata kanloumei ha tingmik rui ram mak ge. Ravguangc rui ata kanloumei hei tingmik rui ram mak ge. Kummei ki Khrista paan rui ata kanlou tuang e twmei tuang lwmmei khou ta kaniw bam bam tuang de. Kum cha battery luai zai hak zam. Charging swlou swlou kum sa. Bam tha de ni, tha bam ya. Mi tuang preaching ha. Doctrine se. Ta ai ra bam ya. Kiu ta mak na ni. Mei sa tu kum za hei, kin ni ma ta. Sai tam pri nang mei da. Kin gai mei da. Sai tuang pri mai da. Tinui da guay, tikap da guay, tabui sw da guay, ni tuang interest ta. Kum ni tuang preachers nunc hei. Comedian bai the, sa dau Kapil Sharma bai the. Pulpit khou thau de ni kiu na, acting sw la puna. Swlou de the, as breaking bai, ai de, padra. Kum tuang ni tau tuang. Pari tuang topic tei ni tau dam mak kha. Kiu loumei pari guay tei ni tau tuang. Kum ta nai, ngai thianmei pastor, rap kiu zaengmei pastor rui sa bam tei ni. Laa tawmei tingkum, talou rap. Tingkum ta. Mei tuang tingkum gui, housi khuat pi za the. Pei gu zuan guang khou. Lupa lakh khat housi khuat, khuat khou kai bu. Meipu tuang hei pat za mak nga, authority secretary pu khuat khou khou de pat za mak nga, khou. Last khou tu, line guay ta ngam, star ta ngam, four corners ta ngam khou, last houseful tu pat pi za the si. Lupa lakh khat rui phang ram guang da ram. Na than ngai ngai thu khou. Authority biang lakh khat patmei khou rui khou. Sanction swlou rap pi za the ni. Khou tu karamhmei guay ngai pi za ta. Mei tuang pri kiang. Pastor rui thau ra tei pi za the. Church khou. Ra tei kan thau pu ka pa. Pastor sai tuang pri di mai. Hei mai. Kummei pri ha. Aram khou na ra. Church khou tan ma ra. Ra de tu ni. Pastor kalungning khou kakhan khe. Pou. Tu tun di suna khang sei tuang pri khou laa tow. Housi phaumei madaeng ma di the. Hei ni ni. Pastor nunc peyna sakam sw the. Sei, aniu rui na zaucna bammei tuang pari. Kakhan minna kakhan teu. Aniu mei peyna ta disturb swmei pri the. Maansei khat tuang surrounding khou tabui khou pat bammei ta how pi kan khou meic lungning katuak tuang disturb sw tuang. Mei sum bam na ni, mei sum bam ni, mei, ma pam kur mei tei sa mei, mei. Aniu tuang lungning khou chingna na, Christian swna bam. Baptist mei pu ni chingna, Seventh Day mei pu ni chingna, Catholic mei pu ni chingna, ganv khat ni Presbyterian mei pu ni chingna tuang the ni. Nga hang na, infant baptism. Presbyterian mei nunc, CNI mei church mei nunc, Church of North India, Church of South India. Nga hang na tei infant baptism practice sw, Catholic puri, nga hang na ta dui lup lana, zay thau, zay thau na. Sw bam bi ganv khou. Group khat rui guang, mei tu latmei dei, mei tu kumlou nina de tw bi ganv khou. Sa bammei pu kani. Lup bam nang ding tu Bible khou ai ni la ni tu bammei suai puni bo tu. Khou lup bammei nunc kani he. Mei sw bammei la ni tu tu ram si tu pat puni de. Tu lup bam nunc. Singna na katuang katuang ravchap khou ti tam bam gay tu aniu na. Poubauhmei Jisu rui na mi tuang baanv khou lungc guangmei hei. Ravningmei singna na ravning khang guang tu ram ni. Lwmsina, ravning bam ha, tingkauh thu, nai thu nai khwang di cha, mei kuam nai bam lou bam tini. Ramhbaih guay thu nungai si bam. Jisu ta kalum bammei guay thu nungai si bam tiki, Jisu ta kalum nai nu kari, ryanra chui. Jisu khou ningting nai the, Ravguangc khou ningting nai, huayney ram thu, kalum ram thu, kamei rui na nang kan taanv gay di gaymei. Tiilou khang the, sana bam, kalum bam tiki, phang bam tiki, thang ni ravsic bumaengc guay ta. Laa la pana tu swna, duk sw la pana kalum bammei nunc khang thu, taanv gay gaymei. Pat. Mei, huayneymei na khatni nuhmei ta. Maansei khou ni nai ni, nga na khou ni. Ningting ra be ti, rav kalum ta mak sini, param pi za de. Singna ma. Aniu khou, ning bammei tuang ravchapmei, ning thuk si tu kum bam tiki. Singna ta, aniu rana aniu tuang ravsuai si singna ta. Poubauhmei Ravguangc sei tuang sipou na tu nang rui duak khang, Ravguangc kasaek kai ni tiilou, nang tu tiilou ngammei pu de twna ai lum de, nang tu. Tian dum pungu kha gui kanei na rui na. Maansei sing pungu de tiilou ngammei pu de, Poubauhmei Ravguangc nang khou ram guayna nai de. Ai khat chana lung katuak dat la khe. Tigu pri tho twna salou twna. Kalung ni kabun huang na ravlou nga tiilou ta. Pat ta la. Kummei tu, mei tuang sian pou ti. Thow ku lai tu khang kai ni ho. Mei ka tigu poumei gay ni. Hei ti ni tuang lungning a. Kalum khou maansei khat, ravkai lungc khou maansei khat, ravkai paeng pat de maansei khat twna aniu hei, heikumna singna na bam bammei ganv khou, Galatianmei tuang church khou ni, Paul rui mi tuang teaching ti tuang, nangniw ta Poubauhmei Jisu khou lwmloumei paan na rui ringh khang de twna guay kazam dinclou twna, nangniw hei lwmlou lana, ravning patna nangniw phuamling naina, kariu bam nganv sat sa lana, ai bam bammei dat khou, Jihudimei Khristianmei nunc sa rui kai dat lana, nangniw guay circumcise swmei tu ti tho, ri, gi ruamei tu ti tho, nangniw Moses tuang law ta piumei tu ti tho, nangniw ringctuangmei twna salou twna, mi biak na ni gut dat lana circumcise sw kaluai dana bammei, law ta practice sw kaluai dana bammei kiu, tabui tuang cho, hei de. Poubauhmei Jisu rui samei ni, tabui tuang cho, nangniw mi khou kiu singna na gut dat di katuang nai de tho. Poubauhmei Jisu lungc guangmei tuang kabal mak ge. Jisu lungc guangmei tuang value mak ge. Khrista tuang kagun mak ge. Khrista tuang kagun tinai nimei ki tabui cho di the. Jisu ramh mak nga ramh baihmei rui nang ta kanlou dat ngam mak khe. Jisu ramh mak nga ramh baihmei rui kanlou nuh tuang di thu, Jisu hei tingkum singnei hu thangc, lungcsimei lwn swna, Bethlehem tuang guay kai khou kamei, khouringh guay kai khou kamei puatlou ni tuang e. Kummei ki Jisu guangmei tei thu, nuh ni tuang ramh mak khe ni twmei thay le pui zaeng khou rui na, kamei lungc guang tuang de. Mi ti hei nang lwmlouna ravning pat lana, ramh khat ta kakhan dana, singna na bammei tei thu na, nang hei bang swmei tuang panty di di e, ning swmei tuang panty ram e se. Nang hei bang swmei tuang panty khou tei, slavery khou tei, bondage khou tei, nang bam bam tuang de. Nang panty thu nang tuang de. Khou bam bammei niwmei guay ta, nang tuang panty ta meic ganv khat rui na, sinbitna, nguang kaku kuna katun ta ngam mak ge. Kapui swmei guay, kapu swmei guay ni na thu atuang de, atuang de sa bammei ke. Mei na ta rui latliam ni na liam thau pi ganv khou, sa ngammei kalam thu katuang panty di katuang de na ci. Kummei ki, nai bammei tuang panty khou bang swna lungc bammei karana, katuang panty ha, kamei hei karana kaning de tw tatna bammei pu pui ha, kamei hei ramh khat tuang bang swna lungc bammei mpeyna nai. Bonded labour ha, India khou mpeyna tana, aniu tu khou bam bam ta ni, mpeyna nungaina. Salou ni, kailoumei guay khang kilou padeih deih tuang na sana na than, laguang lana khou e ni thu, na than ngai than nei na khou e. Bazar rui liu tu ni ram tu ni khou phungc padeih mani thu nungai the ne. Atuang phadik Sabrina le kai kai tei kai samei nu. Ziang ni e, lu zay kai sa. Plastic khat pat ki kum tuang cho di khou. Grass carp ni sanokmei kha, zilou bam the na. Khan the, Serena ni, pukri tu nai la ni. Katuang katuang naimei guay kai the, ai ni Puma phungc guang the, bi le. Tui thang ngai khou ram dai lou khou, kum khou ai Puma ling la, bi ling lou chuna. Kaimei ti kaimei ti, thang ai ta mei na chuai rou, tiilou ram tena, phungc guang na. Tiilou tuang, anyway, ni tii bam the, sa de ni katuang katuang farm khou katuang katuang tu phungc guang na tii the. Lau nam the tii the, niw nei lana tu the ki. Makai, Gujarat khou, Punjab khou, Chhattisgarh khou, Orissa khou, lau tanmei nunc. Kalau khou kamei taanc bam tuang, tiki kamei bang swna taanc bam tuang. Lau tu katuang. Tiki sinbin bammei tu meic baihmei sinbin tuang. Bonded labour swna kamei the, ramh khat tuang latdanv bang khou karak binlouna, kamei kalum pat dat nuh mak nga, kamei dui kaina taanna bammei. Heikummei lau pou peyna nai. Kum sw tuang. Kalau tei kamei taanna bam the, kummei ki, mei tuang lau hei bandaplou the. Bandaplouna agreement swlou the. Mei tuang lau khou nang syan khang na ngam mak sa, nang tuang lau khou rui kaimei tin ringu hei. Tamruh tu akhang tii ni nai, suina nang la ni nai. Lau tin phay khat kai tu ta riksan hei akhang tii ni nai, nang tamruh na la ni nai. Kumna nang mi kummei tu kum khou nang khang na ngammei tu mi tuang lau hei atuang sw khang. Mi tuang lau hei atuang sw khang. Agreement suai swlou the, kamei ram khat khou kat kei nai the, swlou the, taanc the, taanc the. Kalau the kamei taanc bammei. Katuang ling kai lana kamei ruina taanc bammei kandih hei katuang de no. Kummei ki nap la bammei twmei baihmei la. Kham khou tu khang na ngam mak rap pi ganv khou, mi tuang lau tei, mei syan pou, tii bammei pu tw rui la ta. Kamei hei tui tuang taanv taanc na ni ta lau taanvmei rammei ta. Kabam khat tuang taanv na syan tii ta nung khou kumna tuang thu, katuang lau tei meic ram rui kasut kamei lau khou ta. Kamei hei taanv taanv ta tina se. Kamei taanv taanv the bang swna. Kandih tei kapui kapu khou rui na, lungcguangmei nunc rui tiiloumei tuang kandih de ki, meic kaipouc khat sw ta kan the. Taanv baihmei taanc na ngam mak khe. Kalau khou tei kamei bang swna taanna bam e. Meic kummei bonded labour peyna nai. Sai ni tuang Christianmei nunc e. Atuang panty thu atuang de, nang tuang panty thu nang tuang de. Meic ganv khat na rui sini, nang tuang panty ta atuang panty ne ta kaning swna kahan na ngam mak khe. Kanow kaganv kak khou ni, kana le kapui kapu kak khou ni, tabui khou bam khou ni. Kapanty di, kakhang di ti, katuang di ti, twna bam bam e. Ai ni aning swna atuang panty ta piu the, kummei ki. Atuang de twna kakhan bammei, atuang panty ha. Apanty, meic baihmei khat rui control sw lana, sinbil lana, lungcna bammei, meic kummei. Maansei peyna nai, sei hei aniu Christianmei nunc, bonded labour sw bammei. Christianmei lwmloumei, spiritually bondage khou bammei. Heikummei peyna nai the. Sei nang rana, nang tuang panty khou zauc kei ta zauc o. Verse 13, Galatians 5:13 khou. Kumna salou bo, run kathumh khou. Baro phou rak khang dena, ra khanak ni. Run kathumh khou. Sana thiu, nangniw ta thu ning sw khang kawlou tuang di the. Tiki mi ning swmei hei, nangniw pumc rui kahawmei taanv khang kadaw chamei swna sinsw riu. Mi phaan tei nzianmei rui nangniw khat khat ta, khat khat siamruai sw o. Nangniw ta Khrista rui na ning tiswlou the. Aniu ta Khrista rui na ning tiswlou the. Ning swmei freedom twmei tii khang rui Poubauhmei Jisu Khrista lungc guang a, aniu ta mi tuang bang bammei tuang bondage lagatlou the. Kangriam hei ri palou the. Mi tuang laatowmei tuang Khrista khou rui guangmei tuang freedom ta misuse sw rio twna Bible rui na command sw the. Khou guang tuang bammei aniu Poubauhmei Jisu lungc guangmei paan khou rui na, guakzan ni tu, guayzan ni tu, kha kalip naimei ni tu, maekmei ni tu, thakumhmei gau ni tu, thakumhmei rui ni tu, ni, si ni tu, chalat khaymei khouringh ni tu, chalat khaymei, thai da. Khai na guay zip la nung khai am tu. Kalan tu dai tu loumei khou kha baeng de la pat tu khai. Ai de, chalat khai khou. Meic kummei khouringh ni tu, guak tu khaymei na si. Guak ta ni tu. Aniu, niu ning sw tu the ni. Sunday khou ni taanv taanv ni the, thulou mei kayna taanv. Badminton sna ni tei sa. Football sa ni ti sa. Saturday sa ni kuay ni ti kuay. Aniu kiu pura freedom ni the ni. Nungai thena aniu tuang freedom ma. Poubauhmei Jisu lungc guangmei pang khou rui sei thu, ramh baihmei rui aniu ta sw katuak dat khe. Tuni kang ni tuang guay tu nuh the, sa charuk dat. Pastor sa, Khrul biang, Churachandpur biang kai di. Pastor ni charuk zang, zauh ni zang. Pastor kha Shillong guay ta tuang. Su pi za, ningsai gu la. Shillong tiksik ni. Sia ni. Gu lana, pastor kha rui na. Sa le tu ni. Kakai na nunc le, lairik cham cham lou na bam. Tiksik lang nung ma. San twlou khou ma ta khat, thai tu ni. Ta khat san twlou khou kum tuang na so, kailou khou tu tuang ni ni. Kap ngam mei di, ma ta khat kailou khou. Freedom di the. Christ has set us free. Aniu guay hei ning swmei tiswlou the. Khrista zauzian pang khou rui. Tau tu aniu hei bonded labour tu ram mak khe. Slavery khou aniu bam dat mak khe. Bondage khou bam dat mak khe. Aniu guay free di the. Freedom di the. Aniu ning di the. Twna aniu hei kangak thau thena. Tiki Paul rui remind swlou e se. Nang tuang freedom ta misuse sw rio. Nang khou tiilou bammei tuang ning swmei ta sinsw lan rio. You, my brothers, were called to be free, but do not use your freedom to indulge the sinful nature. Paap tuang lulungc khou tei, mi tuang ning swmei ta na, nungaina, taanc sw duna, taanc gutmei tuang panty khou tei, luk mak khang karam khou de. Aniu Bible khou Khrista hei khuaydui khang sung tat e hei twna ni. Ravguangc tuang latkaeng hei, His word sweeter than honey hei twna ni. Khuaydui khang sung Ravguangc tuang latkaeng hei tat e twna ni. Lu sw ni swan the, lat sw ni sa the, Ravguangc bi ga mik tamui the, puak rang lo thang ku the, chap chana spiritual, bumak padikmei swna bam the, kummei ki. Poubauhmei Jisu kiu nang dai chang din sw ni. Liak zauc le. Niu ra ni liak zauc te. Daihmei phang bungc ma tuang na. Da da tha. Ni kena ni ta kathuk ngana na. Slow ku ni. Bungcmei na. Talan pat na. Poubauhmei Jisu dai e. Khuaydui khang sung dai e. Hei tini. Zaeng ni khat. Jalebi le sa chang kariu tha. Sa. Ta pakham jalebi. Tu tu mana sa chang. Sa sam ram si. Hotel khou complain si tena, "Bhaiya, aap chini nahi dala hai idhar." Chini lou mak khe, tu mi thang dai thanai lou mak khe tu tuang. Ki ai jalebi tu kum ni thu ai mu the ni. Daihmei tu ro khou khat di sam thena si. Sei Poubauhmei Jisu dai e twmei thay nimei ha. Paap tei khiang ta mak san. Paap tei khu ta mak san thu. Poubauhmei Jisu dai ngam e twmei na. Paap tei nang khang khu thau bi ganv khou. Bitter ai. Khu, pak la khu bi ganv khou. Lamang khang zung khu hian thau bi ganv khou. Sampra zung khiang hian thau bi ganv khou. Khou chini tanei na san pat keylou lana zang kei rap tu ganv khou. Khou chini lou the twmei ti identify si tuang e si. Nai nung, khou hall kasiam nang nei, chini cha ni. Duan kei na. Sang the. Lou the twmei tu thay the ki tu, lou gay mak khe na. Sik thang sui ti tu, mei sa za ti lon pare tu kum sa puni. Sek sa dei zai mak khe. Sek sa hei chini dei zai mak khe sa puni. Lon pat the ki dei mak khe. Chini tu lou the twmei tu thay lon ba lei tu, dei khat, tu tuang tu nai tuang ki, dei khat mak tu. Poubauhmei Jisu hei dei e twmei thay khang khou ma. Thang nai bammei tuang, Jisu khou rui tidu pat khang sw bammei tuang puat tei, nang khang khiangna khu mak san khou, Jisu ram dei tei mahau tei pat bammei tuang e. Jalebi tu bam san khou, chini sa tei dei dat ni tu ram mak khe. Thang nungaina, thiammei tuang taanv khou, lungc gut bam san khou, Poubauhmei Jisu ram dei ta, mahau pat ni tu, sam pat ni ti. Poubauhmei, Ravguangc tuang latkaeng rui samei, nang ta Khrista rui ning tiswlou the. Kummei ki, mi tuang ning swmei hei, swlan riu, misuse sw riu. Nang tuang pumc rui kahawmei tuang khou ti gut khang sinsw riu. Kummei ki, nangniw khat le khat zianmei khou siamruai sw karina lungc o. Verse 14 khou, The entire law is summed up in a single command. 14 khou, 5 tuang, Galatians 5 tuang 14 khou. Kum tuang sa bo. Nang tuang kaining kaigeimei ta nang ta kumcna nzian nai twmei khou hei riakdanv kapwm nai the. Ravguangc tuang law hei, latdanv kaguay hei, nang kai kaigeilou ningmei ta nzian u, nang pum kahak nang rana ta nzianmei kumna twna sa bammei tuang command khou nai the. Bible rui sa e, kum twna mi tuang law kaguay ki, mi tuang love, nang tuang kaigei kailan ningmei ta nzian u tw bammei khou kaguayna goulou the twna sa bam tu kumna cho tiki, ai atuang kaigei kainingmei ta nzian e tw di thu, ai alung puam ma daw tuang e. Thou shalt not murder tw bammei khou ti ai pun tuang e si. Akai kaigeilou ningmei ta ai nzian a twbi ganv khou ai kata daw ni tuang e ne, kata ni daw ni tuang e na. Kakai tuang puan tei ai howlou khou ai lanimei tei pan tuang e na. Ai thu akai kaigeilou ningmei ta peyna nzian e. Ai thu peyna nzian e sw tuang ni ki, kaniw rui thay mak ra thu kum khou na. Hei tei ni tu masei na sa ni. Ai thu nzian hak ta swlou tuang de. Niu nzianmei expression ni kum bo. Ai thu nzian de, tu ti thu nzian thuaymei de, niu masei tuang khou thu, Rongmei khou thu. Ai thu chanmei tuang nzian hak tuang de tu ka de thu, thuk the tu tuang the, lat ram sa khou na, hak tu khou na, expression ta. Ai thu nzian hak tuang de, nzian hak. Kumna thu sa tuang. Tiki makai, layna nungaimei thau ti, nzian hak bam tu, meic lungning khou nungai mak khe. Kana, parikha pass swna first division guang e ti, akai kaigeilou ningmei ta ai thu nzian de tu bam pu ai ki nungai sam e na si. Ana thu simple pass tuang khou, ai neihla ni hamh e. Ai rui laatow makmei puan tei makai rui laatow lou ngam khou ai neihlalou ni mak khe na. Ai tlei na, tlei na lat bam khat sw ni na. Akailou ningmei, kageilou ningmei ta nzian e tw bam tuang ki, mi kai kageilou ningmei, akai ta kageilou ningmei pu tei now si thau rou khou, mi daeng tei tu tatlou the na. Cancer la ni thay mei kai tu, now si howmei tei visit sw ni ta. Swlana, pari ra lana, katiulouna, nung gay ram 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 sa ni tuang tiki, test sw kaluai ta rou khou, cancer rammei tu, sam chammei leina ni ta gay la tei visit sw ta mak khe. Kum ta cho tiki, lungning khou thu, neihla samlou ni mak ta. Ram khat tu nai tuang, karou khat tu nai tuang, kakhuay khat tu nai tuang ti, mansei tuang gay makmei ni, mei kummei khat tei thu nai. Mi kummei tei nang na, kaigeilou ningmei nang rana nang pum ta nzianmei kumna nzian o tw kaniw ti thu, nang meic daw rio, nang meic lu lungman rio, kaihow rio, aganv rio, sa kasi rio, laimei sakhi sw rio twmei kaguay tei nang ta ni tw rammei kalum thu, nang mipu ta mipui ta nang nzian e. Entire law hei mi khou khat khou nai ti de. Nang nzian ra khou tei mi kaguay tei nang ta ni tw ram ki nzian ta mak the. Nang mei nunc khang sw bam tei simei ta nang tei tamei. Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna bam khwan e. Ravguangc rui tiiloumei tuang freedom ta, nang rui ningmei kaguay, kahawmei kaguay, lungning khou rui patmei kaguay tei taanv khang sa tu ram mak ge, kum e ki. Khat le khat ta nzianmei le kazauhna siamruai sw kari khang sw o tw tuang de. Bible rui sa e, sa e nang tuang freedom tei nang kumna use sw bam tuang. Khrista rui ning tiswlou the. Khrista tuang ning swmei hei misuse sw rio, nangniw khat le khat ta nzianna bam khang tiilou tuang de tw ti tu. Kakhat kaimei ganv khou kum the ne. Ai nzian ngam mak ki. Kata dang the ana ta sana ai zai thauna ai, pura boxing twna UFC tuang thai khou ai sauni thau lou na de, lat liam lang khou ni. Na ni. Sw ni de na. Anow ta ni ai kata ta nzian e sam la de kata ta ti tu zai thau de na. Ai ai, nang la tu nang ni, kai diang na tu na. Na, na ta san ni kum ning e. Pial kai su tu kap, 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 kap ne. Kap, kap. Aniu tuang, maansei tuang nature ta. Kap re tu bai o. Now nunc ta ni hei ti ding the. Aniu tu sana mak e. Slang guay na. Sing, nang tuang slang hei kanganv tang, English khou le tang ngam e. Muang la sana sw mo. Salary the de, kanow ta sw bam tei ni. Salary tho, nang muang tei guang karuak tamei, hei di si. Nang nganv tang pei la tei thi a. Karuak tamei kamei ni. Zian e. Tiki zian guang tang ngam e. Khou tu ngam guay kiu. Kanow kidney fail sw khou kaganv guay ki kidney ti ngam ta. Kaganv kidney fail sw khou, kidney transplant sw tei ring puni ta rou khou, nang rana nang ta zauc kai ra ai ni, mei chang swlou khou khou ai ni suai da di kumna wakhat ta mpeyna kung ni na. Tamenglong khou evangelist pu khat kana khang kidney donate swlou dana, kakai puna nei ringchamh bammei thau mpeyna mei zaeng gay. Kummei ki mpeyna kung. Kanow ta ni kanganv tamhmei ram zian zianna sa bam e ki. Zaucsian kai the, kadada thu mei kai the, meipui ta kawlou kham khang gay na. Mi pui ni din thau ai tat tat tana ni ngana guay zaeng kai bam bam tuang ni ti de. Hei de ni guang rui pan tu pui lou ni ni. Hei de ni. Zian e tu tuang de ki, aniu ramzian ni tang ngam mak khe ne, zianmei khou siam rui sw kri o. Khrista rui nang ta ning tiswlou the, mi tuang ning swmei ti misuse sw rio. Aniu khat le khat ta zianna sw o ni, kung ni na kum ta chu na si. Ai kum maansei de na. Nang ni maansei de na. Kung e, mi tuang latdanv guay piu nimei kung e, Poubauhmei, hei the. Paul rui Ravguangc tuang latkaeng na thu mi solution ti na. Solution tiimei tuang, tui bo, verse 16 khou. 16 khou kum sa bo. So I say, hei zaeng rui ai sa e, live by the Spirit and you will not gratify the desires of the sinful nature. Ai rui nangniw khou samei kiu mi e, bumaengh paan rui taro kummei tui thei, meic pumc rui kahawmei khou tei tat mak puni. Nang rana rui nang ning swna Khrista rui ning tiswlou the, ning swmei ti sinsw lak rio, zianna lung o, khat khat tuang siam guay sw kari o, tuang salou ki, ai sw ngam mak bammei kum tan cho twbi ganv khou, nang sw ngam ni tw ram mak ge ta tuang the Bible rui. Kum pan de. Nang rana tuang pumtan khou nang tat ni twmei tuang ngam ni tw ram mak ge. Nang paap khou kai kani de. Ai paap khou kai kani de. Kai kani de, aniu meic guay ni bou ngam kani de. Lat saram rui sa bammei pu ai ni saram kan de. Kaihow rui sa bam pu ai ni how kani de. Kummei ki thow ti chumei khou duak pa ngam nimei kiu. Ravguangc tuang latkaeng rui samei, live by the Spirit. Bumaengh khou lungc o. Bumaengh khou taru. Kummei tu tu mi tuang Bumaengh rui na nang ta overpower swna, Bumaengh rui illuminate swna, nang ta sinbinna lungc pi ganv khou, nang rui ningmei khou ram mak, Bumaengh ningmei khou tei nang tat ngam puni. Paul kumna nang sa ngam puni, tuang tei ne. It is not I who live, but Christ live in me. Zan Paul rui. Ringc bammei ai ram mak khe, kummei ki Khrista akhou ringc bam tu di the. Paul kumna sa ping ni na da. Khou ai kau thau ta nangniw lwm bam na. Ai khou ringc bammei Doria li pu ram mak khe. Ai ram mak khe Khrista de di de. Nangniw guay ban zung sou ni mei ni, sa bam chan the pastor ta. Pulpit khou kake kari swna. Ai ram mak khe ka sa ni. Nang the ne ringc bam tuang tu ni. Paul rui sana ai ram ni ringc bam ha. Khrista khou ringc bam tuang ni the. Kumna chu tei kamei tu, Ravguangc tuang Bumaengh paan ni kamei lungc bammei maansei sw tuang. Kamei rui sa bammei lat kamei hei, Ravguangc tuang Bumaengh lat paan rui sa. Kamei kakhan bammei kaguay, Ravguangc tuang Bumaengh paan rui kakhan tuang. Kamei taanc bammei kaguay hei, Ravguangc tuang Bumaengh paan rui taanc tuang. Bumaengh rui zayloumei khou tei kamei tu tatna lungc the. Kum timei zaeng khou rui na, Paul rui na ni ta samei, nang khang kungsi kumna kakhan bam nuh e ke. Ravguangc rui taanc o twmei tei nang taanc ngam kan de. Bumaengh khou lungclou e tei. Mi tuang Bumaengh khou tei nang lungclou rap twmei ganv khou, mi tuang Bumaengh rui zaylou khou tei tat rap twmei ganv khou, nang khou Bumaengh thay tei thay thau kan de tuang. Thay nuhmei, thay nuhmei, tu pan nuhmei, pan nuhmei, nang thau na sana ngam la mak khe. Kuakloumei twmei tei karana khou kathay ka pam de si. Ai, khen samei ta thang thay pa ta. Mathang mathang, gaymei, zaengmei, kuaklou thaymei, zian thaymei thay guay tei khou, thay pariu thau pi ganv khou, nkhat rui na khang saengmei thay tei na khou rey tu, nkhat rui na zianmei tuang thay tei na khou rey tu, nsa rui na kindness tuang thay tei rey tu, nsa rui na long suffering tuang thay tei rey tu thau pi ganv khou, nang tei mahau na, Khrista tuang mahau patmei maansei tei nang le ai tei sw khang ni na se. Christ has set you free, nang ta Khrista rui ning tiswlou the twna sana bammei ha. Khrista tuang ram gay, thuak paloumei pu ram gay, nang ta kanloumei pu ram gay tei lungclian dat khang rui na, sei hei aniu bam bam tuang e. Nang tat ni bam tu thang ti de twna, nang ta, ata, saulouna bammei, mi kumhmei pu ram gay ta, sei aniu lungclian dat khang bam tuang e. Ram dindai tuang Christmas se, 38 tamhmei the twna sa e. Ai peyna tuang wakhanmei taw hei kakhatna bam mak the. Tingkum 12 thauna hap rap ta the, rammei Golden Jubilee sw ta. Ai tension nai bam ke tui tun ke so Jubilee taw ling nimei hei ke taw. Kabam na kane. Youth Club tuang, kaloumei tuang Jubilee taw sa ni, ka tui tuang so Silver Jubilee sw taw pak sa khou taw, kai ka khou bang lou the, naplou pui bam ma. Zaga na kane, wakhan ta. Rammei Jubilee ka tukai na ti tu bam tha. Tukai na na gan suang tha. Kummei thiak khou decoration sw ta wakhan ta u. Tamu na ta sat tang nam tho. Kakhat bam tha. Salon Christmas an tui tuang decoration sw pa choi te area lung ni kakhat bam e. Ai ni photo kap la nang ka kam pat, ka pat si dau tu karam karam tu pat na. Kum tiki decoration sw sw ham, creative sw ham na riam bung karan. Kai swmei tuang ram tuang naimei kaphang padat ta swlou dat lana. Ram tei si kham ma, lou ram khou golden color tlai na. Gold color de swlou. Zimang kai ram khou ni tuang function chairman how ma ram si. Thukai tuang parda da hi. Kasiam chui ram tana pou how ma ram de. Zauc tu de lui di. Kazat kazat creative sw pou tho. Tiki 18 tangmei Christmas ke hei di ngai chui na ngai bammei ha. Khrista Poubauhmei rui na ning tiswloumei tuang kabah tei thay mak nga bam bammei tuang Christmas ram sw di tu sa de. Carol haplou ta, haplou ta ra ai ni tuang kau nai kau na, daban hap kai tau, kau tau, hap kia mak thana. Kai ni kathang kai than si. Khat ni kathang kai thana, hap kai thana. Haplou ta ra ni kau nai ni, pui guay kani, chadi bam ni the. Khrista rui ning swloumei ti, thay makmei tuang haplou ta ra kau mu sa de. Poubauhmei Jisu lungc guangmei ni, nang ta ning tisw khang lungc guang tuang e. Singna na lungc bammei Christian tisw riu. Khrista rui ram mak ram baihmei ta tingkauh zaylou ta ngam khang mak khe. Ram baihmei saeng khat nai di ta guang lian bam, guang lian bam e. Nang lwm dat tu. Khrista tuang cross khou keiloumei tuang zaipan rui na nang ringh khang de. Ram baihmei ram ta katlou ta ngam khat sa mak khe. Additional kahaplou ta nuhmei tuang, thuakloumei tuang taanv na khat baihmei kahap ta nuh khat sa mak khe. Kum tana Paul rui na Khrista rui ram mak nga ram baihmei khou nang nganglou dat ri tho twna salou e. Kum tuang salou o. Galatians chapter 3 tuang verse 10 khamhmei swna raclou ni the. Mi ki thu Galatians chapter 3 tuang verse 10 khou, all who rely on observing the law are under a curse. Thow puni kariak latdanv guay tei piu ni de ta karam bammei kamei tei siang bam khou bam di sa. Sina tei tu nang sei Poubauhmei Jisu ta lwmlou rap tu the. Tingkauh tat kan de twmei nang khou lwm gaymei ti than tiak tiang nai tho. Kummei ki, mi tuang ning swmei ta nang pum tuang kahawmei guay tei tiguang ta karamhmei tuang freedom zat tei ram mak ge. Kummei ki, nangniw khat le khat ta siamruai sw karina nzianmei khou chakhwang champou sw karina bam khang tiiloumei tuang ning swmei e. Kaipouc lwn thay khang tiiloumei tuang ning swmei e. Thuakloumeipu kalwn thay khang tiiloumei ning swmei ram ti tei Poubauhmei Jisu rui ti tuang e. Kummei thiak khou ai mi tuang lulungc khou tei ravchaptatna lungc ngam nina Bible rui na nang bumaengh khou ta Jisu ta laalou nung tiiloumei tuang bumaengh khou tei nang ta ro. Kummei tu the, nang Poubauhmei Ravguangc ta tipian ngammei maansei di sw puni. Sei, 18 tangmei Indailung Baptist Church tuang Christmas a Khrista Poubauhmei rui na ning tiswloumei, singnamei maengna Poubauhmei Jisu ta lwmmei, khat le khat ta nzianmei rui na chakhwang champou sw karina lwmmei, Ravguangc rui tiiloumei ning swmei khou kahym tidaina lwmmei, zaipum zatpum rui na ngam makmei tei Ravguangc Bumaengh rui ngam e twna Bumaengh paan khou ta gutmei, meic kumhmei tuang Christian kakhat di sw khou aniu thu pakmei de. Sana bam e, kadadak thu aniu ngam mak pang khou kei de. Kadadak thu lat sarang de. Kadadak thu aniu taanv si taanv rou taanv de. Kummei Khrista Poubauhmei thu aniu tuang khuay, aniu tuang pang khou makmei pu de. Thow puni kakhou guangmei kaguay ta kamei thu lwmnuhmei khatni sumhmei Ravguangc e. Nangniw tuang paap guay ta ai rui kuaklou e. Thow kummei khou dungcna bammei dula nunc kadau nunc na sa lat sarang e. Kakai khou dungc tan tan lana, ai, ai, thora e, thora e, ai, la ge, la ge. Dyndailung gate patangmei kumna ni. Kainung tu dungcna phan sa di bam. Hei tu tu paap rou. Lungning khou tu kata karaeng tu, alung pum ni tu tiki, muang as gay ni ne, zian e. Hei tu tu paap rou ma. Maansei ganv tu khalou ni tuang kha tuang. Tiki maansei thuanloumei ta la nina kha tuang. Hei tu tu paap ra ma. Apammei ta, apammeipu ta mata khat dungc diang kei lana, ai dungcna pari ramei ganv khou, ganv khat pu lam khou, ai kapui lam khou raloumei tu tu paap ra mak a. Meic kummei guay tu paap ra mak a. Meic dawmei na dei paap. Kaihowmei na dei paap. Aniu maansei khou bam bammei kaguay hei ramh lam makhat khou aniu hei phay suina lung e. Kummei ki Poubauhmei Jisu Khrista tu zauzian gaymei Ravguangc e. Nang rui tangkui ta maloumei kaguay ta kuaklou nina bammei Ravguangc. La ne twna guang pisik kuaklou ni twmei Ravguangc kum tana. Peter rui na, zian nunc rui na, asana pu rui ata laalou pi ganv khou ai kuaklou liang azu nina so, kuaklou liang chanei thi nuh tha twna samei ganv khou, Poubauhmei Jisu rui 70 times into 7, 70 to 7, 490 bai. Kuaklou liang phay padeih rescue o tw sa tuang. Kuakloumei kanganv nai re sa tuang. Poubauhmei Jisu tuang lungning e, character e. La ne twna guang liang rikdei, guang liang sing, tingkauh guang mak san, la the twna lakhwan kathui, zingbangc kathui guangmei tuang paap tei kamei tu kuaklou khang ready. Sei mi tuang Christmas khou kuakloumei tuang zauzian tei meic guayna laatow khou, nang rui na taanc kamei tei nang rui thay, ai rui thay. Nang rui salalou kamei tei nang rui thay, ai rui thay. Nang lat sa khou rui, nang tuang thiak khou rui, nang tuang lulung khou rui, meic azu mei dui kei bam cho, maansei azu lungning kakhou bam cho twmei tei nang rui thay. Ravguangc rui thay. Mi tuang khuay, mi tuang paap guay tei ni kalou. Sei mi tuang Christmas, zauzian laatowmei tuang Christmas sw khou meic guayna mata khat pi kum keyna, khwan pana, Ravguangc na tiiloumei tuang ningswmei, suk na sinsw ngammei tuang Christian nunc ti sw khang Ravguangc khou thuanc kuna, khwan pana huayney khou, ai sui kariu meic guayna mass khou prayer sw kalum. Nang bammei swan, nang rui akhang ningswmei tiilou the. Ravguangc e, aniu ta nang rui thuakloumei hei, ramhbaihmei khat rui thuak mak khwan e tei the, Poubauhmei Jisu le nang guang bammei.